South ni ulo tabuk north Wayanad ni ulo tabuk watui kwbang phaimai nuksagui tongkha north ni kwbangma hasteo Uttarakhand Himachal pradesh ni kwbangma thaya watui kwbang phaimai nuksagui tongkha aboni bagui joto shebrok muthakjagui thangka aboni bagui no landslide wngmani kwbang nukjagui tongkha haste rogo bai klaikha nok ni simi romui phalnok rokbo aboni logi kwbang wngui tongkha thimani mari rokbo abo hai jora bo naikolmwng khwlai tongkha mantri bokrok Narendra Modi administration bodol kaham ke naikolui tongkha aborok saka Modi koktmani bisingtui saimanka mantri bokrok naikolui tongkha kaham keno party mungna tui jotoni silai Himachal pradesh ni mandi ni Habar na tui kaham keno naikolui tongkha Modi amchaio watui kwbang phaimani bagui lukurok jotono deramwng kalaijak joto phaisingtui no administration no shep ruthun aroni tangbedek no gosimung rwkha Modi ni samungo bo khwlai tongkha kaham keno sangrong salni phungo watui kwbang phaimani ulo shimla mandi kulu hangkor kwmai thangka kwbangma lukurokno deramwng kalaijak amchai ni school college tei sakham nogrok bo amchai ni joto school rok muthagui rwkha Habar deramwng ni bagui Bureau Report Khorok